Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom bai phlai ye tong thou. Tini rao bo khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo ni kautma se, abo khe, Muslim rao bai akhe Christian rao ba thangha de? Muslim rao ba tma, bo tuimungma kcham rao no brao ba tang tong de? Akhe Muslim rao bai khe bung no question khe mi, nrao le, nrao khathoimo bai chung khathoimo le thangha sei. Bo se nrao khe Jisu Khristo no Isor hing ye nrao yachaoh la thanng mi. Jisu Khristo le Isor ya, are hing ye bung no Muslim rao bai khe sai nari mi, are hing sa ou. Bo ni clarification video no snamgra di, are hing ye bung bai khe na kabo mi. Are mi tini no bo khe Isor ni kautma chung sai nalaima le, Muslim rao ni khathoimo bai akhe Christian ni khathoimo ba thangha de? Bo ni kautma no tui ye se Isor ni kautma chung sa nalaima chung khlai na. Nai di skang the le, Bible kautang keha chung pore gra na. Bo Bible kautang le, paithohmo ni kautma ni kautang ang sa ni mchu tongmo sei. Bo se poila se, bo Bible kautang no chung pore chung khlailaima chung khlai gra na. Bible kautang chung pore na. Mathai bsung sung 7 ni tang 7 ching ye tang 16. Kauphi phrungnai duari rao ni khe ye tikna ong di. Brao le bera bku thui ye se nrao ni thing yo phai ou. Himba brao ni bsing yo le suikhu dei kitri sei. Nrao brao ni tangmo bthai bai se si nai. Busu bdu ni de nraoba grep bthai ma khau, akhe chápang blong ni de khoichangba mai? Dirok ma kau sa tong, Jisu Khristo le, bung bini sichu rao no bung no khathoinai no bung le phrung ye tong. Aini yakgu wo le, ang thoipaimo ni yakgu wo le gbangma kauphi duari baihkhouh nai sei, are sa ou. Are mi abo kauphi duari rao ni khe ye nrao tikna ong di, are ou. Tikna ongma kautma Jisu Khristo rao phrung ou. Akhe mangthoh phi aro Jisu Khristo sa ou, brao le bera bku thui ye se phai nai, are sa ou. Bera rao no phil ni, bera bku thui ye se phai nai. Himba brao ni thing yo le bsing yo le kma khe, suikhu dei kitri sei sa ou. Ro chung sima nai di, kauphi duari rao le brekhe phai nai sing khe, bera bku thui ye se phai nai. Solainang, solainang, church ni muhkhang lai ye se phai nai. Khathoimo ni keha phrungmung khe se brao le phai nai. Solainang, solainang khe se. Christian rao ni khathoimung khe se brao le phai nai. Bo no chung si ya ma. Himba bsing yo brao ni nangthouhmo ma no khe brao juda khe phrung nai se. Bsing le brao le kitri sei, are sa ou. Nangthouhmo ma no khebu ul juda khe brao le phrung nai. Bo se solainang, solainang khe se phai nai. Bo kautma le Jisu Khristo chung no phrung tong ou. Brao no chung brekhe sini mai nai, brao chung nuh nai. Brao ni tangmo bthai bai se nrao si nai sa ou. Brao ni tangmo bthai le juda ong thanng nai se. Nangmo ma bthai no khe brao juda khe brao phrung ye tong thanng nai se. Bodei khe ni ma rao na kauphi duari rao ni samung. Jisu Khristo le brao phrung tong se. Brao ni teaching bai khe brao no nrao sini mai nai. Brao phrungmo juda ong thanng nai se. Brao tangmo juda ong thanng nai se. Brao ni bthai baihkhouhmo juda ong thanng nai se. Bodei khe se Jisu Khristo kauphi duari rao no sini man bthaima pho Jisu Khristo ro sa nari ou. Are mi chung si ya ma, chung bari chung tikna ong nai nang ou. Chini duro se phai nai, solainang, solainang khe se phai nai se. Bible ni kauthai bai se phrung phai nai, Bible ni kauthai bai se bujai phai nai. Bo se nangmo ma no khe brao juda juda khe thanng thanng nai. Bodei ma no khe chung tikna ong ma. Phai khe chung salai gana, Christian bai Muslim rao ni khathoimo ma thangha de? Nai di skang the ro chung si ya ma le, Muslim rao pho no bo Bible ni kebroi no brao khathoi ou. Abo le kma kma hing sing khe, keha ma khe Torah hing ou. Abo Torah khe Musi soimo boi se. Abo le kma kma hing sing khe chung mai ou, yarung, hingkhouhmo, aokchai, tuke smaimo, akhe tuimung ri snammo. Bo keba khe Musi soimo se. Abo no khoh ye se Torah hing ou. Abo no brao khathoi ou. Akhe tre ka khebu hing ou, Zabur hing ou. Abo Zabur hingmo le kma khe bo koil rchamung boi se. Abo khe Dayud ni yo remo ma, are brao sa ou. Akhe tre ka brao khathoimo khe kma hing sing khe Injil hing ou. Abo khe bo four gospel, Mathai, Mark, Luk, Johon, khupor kaham. Bo no se brao khathoi ou. Bo se brao le sa ou, abo joto rao pho slái se hoih ha. Abo Bible le corrupt se ong ye tha, are sa ou. Nosto se ong tha. Hamyama se ong ye tha. Are mi se Mohammad ni deing yo se Quran yaphaih ri ha, are sa ou. Bible no slái ye, abo joto taibo ang samo, bo Torah rao no, Zabur rao no slái ye se Quran se yaphaih ri ha Mohammad ni deing yo. Are se brao le phrung ou. Abo joto rao le kauphi duari ni phrungmo bthaima rao se. Yakgu wo chung salai na. Phai di khe taoh le chung salai thanng gana, Muslim rao ni, brao ni bukhrouh thaoh, brao ni tuiphang le sbo hing sing khe Mohammad se. Akhe bo Mohammad le Jisu Khristo ni slái bosi 600 yakgu se bung le phai ou. Bo le bosi 600 yakgu se phai ou. Bung le phuh achai hing sing khe 570 AD yo se bung le achai ou. Akhe Kuran yaphaih rimo khebu 650 AD yo se Kuran boi baihkhouh bini deing yo. Yar mi chung sima, yakgu wo se phai ou bo Muhammad le. Kuran le yakgu wo se phai ou. Ba Jisu Khristo abo ni slái skang se. Bodei khe chung nuh ou, juda ongmo ma. Phai di khe taoh chung salaigra na, Kuran bai Bible thanngmo ni mthaima rao no chung sai ma chung khelaigra na, phrungmungma teaching thanng thanngmo le kmai sing khe nai di. Kehama le bo se, Kuran no pho bodei khe no phrung ou, Adam bai Hoba le brouh rao ni poila sristi sei. Bodei khe se brao pho no phrung ou. Brouh rao ni poila sristi le sbo sing khe Adam bai Hoba sei, are brao pho no phrung ou. Akhe ching Bible pho no chung nuh ou, brouh rao ni poila sristi le Adam bai Hoba no. Bo se juda ongmo ma keha tong ou ro, abo le tmai sing khe Kuran khebu bodei khe phrung ou, Adam bai Hoba no le sorgo wo se taoh ou, are hing brao le phrung ou. Brao pap khe thanngmo ching yo se brao no purthimbi yo hoihkhlai yag ou, are hing se brao le phrung ou. Bo se chung Bible wo chung nuh ou, Adam bai Hoba no le Eden bagan wo se brao no le taoh ou, akhe chung nuh ou. Abo Eden bagan no se brao Soitan ni kau la ye brao mthai ma chá ye brao pap khe thanngmo ma chung Bible wo chung nuh ou. Bo se Kuran no khebu, sorgo wo se pap khe ye purthimbi yakgu se hoihkhlai ou, are hing se brao khe phrung ou. Bo ma mthaima khe chung juda ongmo ma chung nuh ou. Akhe tre thaiha chung nailaigana na, Kuran bai Bible thanngmo ma mthaima le kmai sing khe, Kuran no pho no bodei khe no phrung ou, Jisu Khristo le Mari virgin broi bandi yo se, broi sikhla kthar ni yo se achai ou, are hing ye Kuran no pho no phrung yag ou. Bodei khe no chung Bible wo pho no chung nuh ou, Jisu Khristo le broi sikhla kthar ni yo no achaimo ni kautma chung Bible wo pho no chung nuh ou. Bodei khe thanngmo ma, phrungmung thanngmo ma chung nuh ou. Akhe tre chung nailai phi na thanngmo ma, Kuran no pho bodei khe no phrung ou, Jisu Khristo le taoh le bro tong hai sing khe sorgo wo Kchusoyang Isor ni yakgra wo se bo no achouh tong ha, are hing ye brao pho no phrung ou. Akhe mangthoh phi ya, paithaohmo ni jora wo khe, Jisu Khristo le uchih phaiphi ye bichar khe ni phaiphi nai se, are hing se Kuran no pho no phrung ou. Bodei khe no chung Bible wo pho chung nuh ou, Jisu Khristo le taoh wo phaiphi gra nai se. Bini second coming joto no bung Jehosaphat ma harong wo bung bichar khe ni phai nai se. Bo ni kautma chung thanngmo ma chung nuh ou. Akhe tre chung nailaigana na, Kuran bai akhe Bible thanngmo ma. Kuran no pho bodei khe no phrung ou, Soitan ni kautma no brao phrung ou. Akhe abo Soitan no le bichar khe paimo sei, are sa ou. Abo bichar khe paimo panda wo somoi bai jora souhphai khe, bung no le hor kundu wo khuisoing nai sei. Bodei khe se Kuran no pho no phrung ou. Akhe chung Bible pho no chung nuh ou srai khe, Soitan no le bichar khe paimo no. Somoi jora souhphai khe, bung no le hor masasu, hor kundu wo, norok wo bung no le khuisoing phi nai se. Bo thanngmo ma chung nuh ou. Akhe tre chung nailai phi na thanngmo ma, Kuran no pho bodei khe no sa ou, Jisu Khristo le Isor ni kauthai sei, are sa ou. The Word of God. Are hing ye brao ni Kuran no pho no sa ou. Bodei khe no chung Bible pho chung nuh ou, Khupor Kaham Johon bsung songha ni tama rao por khe chung mai ou. Yaphang phuh wo kau tong ou hing sa ou. Abo kau le Isor bai se tong ou. Abo kau no Isor hing ou. Akhe abo kau se bsaoh khai ye chini bdul wo noh phai ha, abo khe Jisu Khristo. Bodei khe chung nuh ou, Jisu le Word of God se, Isor ni kauthai, bodei khe chung nuh ou. Akhe mangthoh phi ya, tre thanngmo ma le kmai sing khe, Kuran no pho bodei khe no phrung ou, samung kaham tangmo bai le tuikhouhmo mai ya, himba Isor ni uaingsouh songmo grace, abo bai se tuikhouhmo le mai ou, are hing ye Kuran no pho no phrung ou. Abo dei khe no chung nuh ou, Bible pho chung no srai khe phrung ou, tuikhouhmo mai nai ha sing khe, samung kaham tangmo bai le tuikhouhmo mai ya. Samung kaham tangmo bai tuikhouhmo maima lama kroi, himba Isor ni uaingsouh songmo, chung khathoimo ni deing yo Isor ni uaingsouh songmo ma. Abo ni deing yo se chung tuikhouhmo mai ou hing ye chung Bible pho chung srai khe chung mai ou. Abo le bro mai sing khe Ephesi bsung sungnoima ni tangchaih rao pore khe chung mai ou. Abo dei khe thanngmo ma chung Kuran bai chung nuhlai ou. Phai di khe taoh chung salaigra na, juda ongmo ma rao le kma kma phi. Juda ongmo ma chung gbangma chung nuh ou, kehama le kma sing khe, brao le phrung ou, Kuran no brao le sa ou, Jisu Khristo le brekhe Isor ni bsala ongmai nai. Brekhe Isor ni bsala ongmai mi? Isor le, Allah le, Allah hing khe Isor se. Allah le brekhe Isor bsala tongmai nai. Allah ba broi lam de khe, are ye brao le phrung ou. Akhe Trinity no pho brao le khathoi ya. Mpha, Bsala, Phola Kthar, khrouhtham wo keha Isor ongmo ni kautma no pho brao le khathoi ya. Bo chung Bible wo chung srai khe nuh ou, Jisu Khristo le Isor ni bsala khe chung no phrung rimo ma chung nuh ou. Akhe Mpha, Bsala, Phola Kthar, ketham wo Isor ongmo ni kautma pho chung nuh ou. Abo ni kautma yakgu chung salaigra na. Tre juda ongmo ma le tma sing khe chung nuh ou, brouh rao le Adam Hoba ni deing yo achainai rao le achai khe papi se, achai khe papi se. Are se chung Bible wo chung nuh ou. Bo se Kuran no le abo dei khe sa ya. Achai khe pap ong ya, himba tong dei tong dei, tor dei tor dei, lau sa dei lau sa dei khe se, abo chrai samung hamya tangsa ye, pap samung khe thanng ou, are sa ou. Bo se chung Bible wo chung srai khe nuh ou, Adam Hoba ni ching yo achai khe bungso gusti le, mami Adam bai Hoba se pap thanngmo panda wo. Bini bsa bini achai khlaimo bungso gusti le achai khe papi se. Mthui yo se papi se. Genetic transfer of sin nature hing ou. Chung le mthui yo se papi se. Genetic gene yo se chung le papi se. Yar mi chung nuh ou, Bible wo chung pore khe nuh ou, Kuare Chámung lombor 211 ni tang bama aro pore khe chung srai khe mai ou, Dayud raja le sa ou, ang le papi se, mma houhsing ching se ang le papi se. Amung ba hoihnai se papi ongmo panda wo. Are hing ye se chung mai ou Bible wo. Yar mi bo bthaima rao khe juda ongma chung nuh ou. Akhe tre le kma hing sing khe nai di, brao le Jisu Khristo no kros wo ri mi hing ye abo Kuran no le se ya. Muslim rao le Jisu Khristo no Kalbari kros wo mthoih mi hing brao le khathoi ya. Bo se chung si ou na, Jisu Khristo le chini panda joto ni pap no hoi ye Kalbari kros wo thoinaimo ni kautma chung nuh ou. Bo ni kautma no chung yakgu chung salai ra na. Akhe tre juda ongma le tma hing sing khe nai di, brao ni bukhrouh thaoh Mohammad, bo bsaoh se sa ou, bung le pap samung tangnai se purthimbi tongnang phuh wo. Bo bsaoh se pap samung tangnai se, akhe abo pap samung tangmo ni khoma saingma rao pho se brao ni Kuran no se ongma mai ou Mohammad. Bo se chung nuh ou ne, Jisu Khristo le pap kroi ha se. Pap kroi ha se, Bible kau thanng khe chung pore na. Dophainaima Korinth song sungma ni tang 21. Bung le pap kroi ong tongmo se, chini baoh ye sasaoh no pap ni baoh ye pocha beri yag ha. Abo bai chung Isor ni tongmulthihma no maimai yag nai. Jero chung srai khe mai ne. Jisu Khristo le pap kroi ong tongmo se, chini baoh ye, chini pap ni panda se bung le pocha la ye hoi ye bung Kalbari kros wo thoimo ni kautma ro chung nuh ou. Abo bai se chung tongmulthihma chung mai nai. Chung sorgo thanngmai nai. Srai sa thanng sing khe. Imi bung le pap kroi, pap kroi tong pho se, chini pap joto rao no le hoi ye bung Kalbari kros wo thoimo ni kautma nuh ou. Akhe abo thaoh phi ya chung Luk bsung sungha ni tang 28 rao pore khe chung mai ou, bung le kthar se. Mari no saphaimo ni kautma chung nuh ou. Nini deing yo bsa keha chanai, bung le kthar se, Isor ni bsala se. Bung le kthar no, Jisu Khristo le pap kroi. Himba Muslim rao ni Mohammad le pap khe nai ya se. Pap no panda se bung khoma saingma rao, Allah no khoma saingma rao chung nuh ou. Bodei khe chung juda ongma rao chung nuh ou. Akhe tre chung lai phi na juda ongma rao le tma tma hing sing khe, nai di, Mohammad le bung bsaoh se sa ou, ang le thoipaimo ni yakgu wo tma ong nai samai ya. Ang sorgo ma thanngnai de, ang ba tuikhouhmo de mai ha, bo bsaoh se bung clear khe bung samai ya. Brao ni Kuran no se soi ou. Bung bsaoh se sagra mai ya clear khe. Bo se chung nuh ou ne, Jisu Khristo le bung bsaoh sa tong ou. Bsa rao no khathoinai le jonom thangmo mai nai. Bible kau tang khe chung pore na. Johon bsung sungthamma ni tang 26. Bsala no khathoinai brouh le jonom thangmo se mai ha. Bsala ni kau no la ya brouh le thanng yag naima nuh ya, himba Isor ni ging se bini sahka wo bathaoh ou. Nai di ro chung kma mai. Bsala no khathoinai brouh le jonom thangmo se mai ha hing sa ou. Bsala, abo le bsala le sbo, Jisu Khristo se, bo bsaoh no sa tong se. Ro Jisu Khristo sa tongmo ni kautma se. Himba bsala ni kau no la ya brouh le thanng yag naima nuh ya hing sa ou. Thanng yag naima kroi. Himba Isor ni ging se bini sahka wo bathaoh phai nai hing sa ou. Jisu Khristo le srai sa tong ou, bsala no khathoinai brouh le jonom thangmo se mai ha, jonom jonom se. Sorgo groi no ma wo jonom thanng ye ma tongnai se hing sa ou. Bo se bsala no khathoi ya brouh le thangmo ma nuh ya hing sa ou, nuh ya. Himba norok wo klaimani kautma se nuh ye tongmai mthaima se ro. Himba Isor ni ging hing ya le no, Isor ni ging se bini sahka bathaoh ha. Isor ni ging. Hor kundu wo klaima se ro nuh ye tong ou Jisu Khristo no khathoi ya rao le. Bo se Mohammad, brao khathoimo, Muslim rao ni khathoimo Mohammad bung bsaoh se sija bung tuikhouhmai nai de mai ya de. Bo khe chung totally juda ongmo rao chung nuh ou. Akhe tre juda ongmo rao chung kma hing sing nai di. Brao le sa ou, Allah le Mohammad no sa mi ya ni sa ou. Kuran kautma rao no je brouh khathoi ya le mthoi ye hehma. Asuh jora kraohma se. Mthoi ye hehma. Kunu khoma kroi, excuse kroi. Akhe chung nuh ou. Bo se chung nuh nai Bible le chung kma sa. Chung no gingsa nai rao no, chung no naisleh nai rao no khoma rema. Abo ni kautma se Jisu Khristo le chung no phrung nang. Bible kau tang khe chung pore na. Mathai bsung sungma ni tang 24. Himba ang khe nrao no sa ou, nrao nrao no hamya khe ni choungnai rao no ham yag di, akhe nrao no kekto khenai rao ni khe ye Isor no uaingsouhma saing di. Tma kau ro chung nai. Jisu Khristo le srai sa ou, nrao no hamya khe ni choungnai rao no ham yag di. Jisu Khristo se chung no ham yag nang mi. Chung brouh mnusu papi rao no bung se ham yag nang mi. Maya ni bthai man di yo se Jisu Khristo le phai ou ro purthimbi yo. Bini hamyagmo, bini maya bai se. Bo se chung Kuran no le chung kma nuh hala. Maya ni bthai ma nuh ya. Tangkro khe, tangdra khe khoma kroi, direct se, bo no dosa rema chung nuh ou. Mthoi hema rao se. Asuh jora wo Kuran no le maya ni kautma nuh ya. Khoma uaingsouh hingmo man kautma nuh ya, himba mthoi hema rao se. Kuran no soimo ma lai ya sing khe, kau lai ya sing khe, mthoi hema rao se chung nuh ou. Bo se chung Bible wo chung nuh ou, maya ni kautma hiao le ma, khatungsung nuh le ma, khoma ri le ma. Abo ni kautma chung nuh ou. Abo ni bodei khe totally juda ongma rao chung nuh ou. Em hai di chung salaima chung khelegra na taoh le, Muslim rao Christian rao no question khemo ma, bthaima no chung nailaigra na. Christian rao no brao question khe ou, kema le kmai se khe tai pho no chung salai ha. Brao le question khe ou, brao le sa ou, bo nang ni Bible le corrupt se ong ye thanng ha, are sa ou. Abo le slái ye se abo corrupt thanngmo panda wo, abo hamya thanngmo panda wo nang Bible, abo Torah rao, Zabur rao, Injil rao le hamya thanngmo panda se. Muhammad ni yo se Kuran yaphai ri ha, are sa ou. Kuran yaphai, Kuran wo joto se ma thanngma se boi, are ma le sa ou. Bo chung siatma, abo joto le kauphi duari ni samung se abo le. Bible ni kauthai, Isor ni kauthai le kthang se ne, srang se, buwa babai ni ma sing di bu se, bekhe nosto ong thanngmai di abo kauthai rao, bekhe hamya ong thanngmai ni. Isor ni kauthai le kmai thanngmai ya, nosto ong ye thanngmai ya. Nougkha bai ha bai kma thanngnai sa ou. Himba Isor ni kauthai le kma ye thanngmai ya. Jisu Khristo srai khe sa ou, Isor ni kauthai le kma ye thanngmai ya. Mathai bsung 24 ni tang 28 rao por khe chung mai ou. Isor ni kauthai le kma ye thanngmai ya. Nougkha rao kma rao purthimbi rao le kma thanngnai se. Himba Isor ni kauthai le kma ye thanngmai ya. Bo se Muslim rao le Isor ni kauthai no se kma ri kho ya. Bible ni kauthai no se hamya ma khe kho ya. Kuran yaphai ri ya hing sa ou. Abo joto rao le kauphi duari ni samung se. Solainang, solainang se phai ou. Nai di, brao ni Kuran no pho Jisu Khristo ni kautma rao pa se ou. Abraham ni kautma, Adam Hoba ni kautma pa tongpai ou. Isak pa tongpai ou Bible wo kma. Abo pa joto tongpai ou. Bo se brao khe juda juda khe brao soi ye tinang. Bible bai solainang, solainang no khe ha. Bo se brao phungmungma rao, brao ni teaching rao juda juda se. Abo joto rao le kma hing se khe bera purthu ye ha se phaimo ni bthaima rao se. Khe tre chung nai phira na, Muslim rao bodei question khe ma. Tai pho no chung salai ha. Brao le sa ou, Jisu Khristo ba bekhe Isor ni bsala ongphi mai. Isor ba, Allah ba, ma broi tong de, are sa ou. Bekhe Jisu Khristo bsala ong thanngphi mai. Jero chung siatma. Jisu Khristo le biological di yo, sen, biological mthoi di yo maimo bsa ya. Jisu Khristo no bsala, bsala hingmo le. Bo se tma mi Jisu Khristo no bsala bo akhe sulai mi. Jero chung siatma. Chung khathoimo Kchusoyang Isor le khrouhthammo Isor se, Trinity hing ou, Triune God, khrouhthammo keha Isor se. Bo Triune ni kautma, Trinity ni kautma le ang skang choi video snam pai ha, nrao nai ni mchu khe ang description wo link ri nai. Aro nang hai nai mane Trinity ni kautma, khrouhthammo keha Isor ongmo ni kautma. Nai di chung siatma. Jisu Khristo le tma mi bsala hing mi. Nai di Bible kautha keha chung pore gra na. Johon bsung 3 ni tang 16. Tma mi hing khe, Isor purthimbi no asuh so khe maya ongnai mi, bung bini bsala keha chouh tongmo no ri ha, je bung no khathoinai suh le kmai yag naima se kroi, himba jonom thangmo se mai ha. Nai di ro chung kma mai, Isor purthimbi no asuh so khe maya ongnai mi so, bini bsala keha chouh hing ou. Bini bsala keha chouh tongmo no ri ha, je bung no khathoinai le kmai yag nai se kroi, himba jonom thangmo se mai ha. Nai di ro chung siatma ro bini bsala keha chouh hingmo. Bo bsala hingmo no chung Greek bai khe pore ha sing khe chung kma mai, monogenes hing ou, monogenes. Abo ni bthaima le tma hing se khe nai di, brao le thangha sei, brao le baohha sei, akhe abo baohha bthaima no se brao ni specific relationship. Abo bthaima no siri ni panda se mpha bai bsala khe sainai bthaima se. Brao le baohha se, brao le thangha se, brao le Isor thangha se. Bo se chung siatma, brouh rao siatma, mpha bai bsala asuh jora maya onglaimo, asuh jora brao relationship krunglaimo hammo ma. Abo bthaima no siatnai panda se mpha bsala khe phola kthar khe baoh ou. Brao le thangha Isor se, brao le skaoh bo skaoh mai ya. Khrouhthammo keha Isor se brao le. Yar mi chung siatma le, Jisu Khristo no bsala hingmo le, relationship brao, asuh jora brao, abo no chung pore khe mai ha na, bini bsala keha chouh chouh hing ou. Bini bsala keha chouh ni chung khathoinai rao no pho Kchusoyang Isor ni bsala no chung no tuke si ou. Bo se Jisu Khristo dei khe chung ongmai ya. Ro chung nuh ne, Isor ni bsala le Jisu Khristo keha chouh chouh se. Bini bsala keha chouh chouh tongmo ri ha hing so. Mami, brao le thangha se. Abo Jisu Khristo bsala ongmo dei khe chung le ongmai ya, Kchusoyang Isor ni. Brao ni relationship, brao thanghamo ma no se bsala bai khe thephai phnuh ou mthaima se. Bo no se chung mchih nai chung nang ou. Akhe tre chung nai le phir na, Muslim rao Christian rao no bodei khe brao question khe phi ou, abo le tma hing sing khe, Jisu Khristo le kros wo mtheh ya, tai bo chung salai ha. Bung le kros wo thoi ya, himba brao sa ou, Jisu Khristo no le kthang wo se sorgo tnang tha ha. Akhe kros wo biyag nai le sbo hing sing khe Jisu Khristo ni sichu rao ni bsing yo je keha. Bung no se Jisu Khristo ni bini chehara, bini muhkhang khe slái ye se Kalbari kros wo biyag ou. Are hing brao le sa ou. Jisu Khristo le thoi ni pho bahcha ya, bung le direct sorgo thanng ha. Bodei khe se brao le phrung. Nai di ro chung siatma. Brao ni Kuran wo pho se, brao ni Kuran boi yo pho se soimo ma tong ou. Tei yo se ong sing khe nai di, ang sa nari na bo khe. Sura Al-Mari 19:33 bai 34. Aro wo bo Kuran no bro pora khe mai ou. Mari ni maimo bsa Jisu Khristo le, bo le thoiphi nai sei, akhe kthang khe bahchaphi nai sei. Bodei khe soimo ma se Kuran no pho se tong rao. Kuran no pho se tong rao, bo se brao le khathoi ya. Dero chung siatma, bo gboi mthaima rao, Jisu Khristo Kalbari kros wo thoimo ma gboi mthaima rao, Kuran no pho se soi ye tongphi pho se, brao khathoi yamo ma rao le kmai sing khe nai di. Muslim rao ni thing yo le Molana rao kma phrung, abo joto no se kmoih ye, jeba sa khe abo no chouh se khathoi tongnai se question khe mai ya. Gboi mthaima no sini ye question khe mai ya. Muslim rao ni thing yo ni keha brao ni tuimungma se bo. Nung question khe tong ha se khe nung le Allah no khathoi souhmai ya ong tongmo ni mthaima se. Are se ha. Nung le Allah no question khe tong se, Allah no khathoi ya tong se. Bodei khe se gboi mthaima no yeisa ye bujailai ye khnalai ma brao ni thing lama kroi. Je Molana rao kma phrung, brao kma sakhlai, Kuran no kma soi yag, brao kma explain khe, abo no keha chouh se khathoi tongnai. Iyar mi se brao thing yo, asuh jora wo brao le, Molana rao norok thanng khe brao le par ruhlai, ruhlai khe brao le norok thanngnai rao se. Brao thing le gboi mthaima brao le sikhouh ya. Bible chung no kma phrung nai di, gboi mthaima no nrao sinai sa ou. Abo gboi mthaima se nrao no sleing khouh nai. Bible kau tang keha chung pore na. Johon bsung 8 ni tang 22. Nrao gboi bthai no sinai, akhe abo gboi bthaima se nrao no sleing khouh ri nai. Nai ro chung kma mai. Nrao gboi bthaima no sinai sa ou, akhe abo gboi bthaima se nrao no sleing khouh ri, abo gboi bthaima chung sinai nang ou. Abo gboi bthaima se chung no sleing khouh ri nai. Are chung khathoinai rao le gboi bthaima no sinai rao no. Jisu Khristo se gboima, bung se lama, bung se rangma, bung se Alpha, bung se Omega. Abo bthaima gboi bthaima rao no chung le sinai rao se. Bo se Muslim khathoinai rao le si ya. Gboi bthaima sung se sunggra mai ya, mane Molana rao no question khe gra mai ya. Question khe ha se khe Allah no question khe tong song ha. Allah no khathoi ya tong bthaima song ha. Bodei khe panda se brao le, brao le mnaohmo tongnai rao se. Hoksomo hing ruhnai rao se. Jisu Khristo no se Kalbari kros wo thoi mi hing brao yachaoh lai ya nai chung siatma. Jisu Khristo bini mission ktorther le kman bai purthimbi yo phai mi sing khe, chung nung ang pap rao no Kalbari kros wo bung thoimo bai khe tuikhouhma ni baoh panda se bung le phai mi, abo no se kroi khe ou. Muslim rao brao ni khathoimung wo brao ni sastro wo se abo no se kroi khe ou brao le. Brao ni teaching wo, chung kma siatma rao. Ba false prophet rao ni samung le dong no. Kauphi duari ni samung le dong no. Jisu Khristo ni main mission no se kroi khe khe ba. Jisu Khristo ni main mission no se kroi khe brao le. Bo joto rao kma chung siatma. Kauphi duari ni samung se. Brao ni samung rao nai di. Brao ni bthaima, brao ni teaching rao nai di. Jisu Khristo Kalbari kros thoimo se kroi. Bung thoi ye bahchamo bthaima rao se kroi khe ou. Bodei khe chung nuh ou brao ni bthaima rao le kauphi duari ni samung se. Akhe tre keha brao Christian rao bodei khe question khe ou. Brao sa ou, brouh rao le tre keha ni pap no lamai ya. Tre keha ni pap no husmih mai ya brouh rao le. Nai di chung siatma. Chung Christian rao pho abo no le khathoi ou. Brouh rao le tre keha ni pap no husmih mai ya. Chung Christian rao pho khathoi ou abo le. Bo se chung siatma, Jisu Khristo le brouh ya. Bung le brouh ya. Brouh yamo panda no chini pap no bung le husmih mai ya, bung Kalbari kros wo thoimo bai khe ye. Nini aini joto ni pap no honai ye bung le Kalbari kros wo thoi ye. Chini pap no bung le husmih mi se, bung le taing khe mi se. Bung le kau tang keha chung pore na. Luk bsung sungbama ni tang 20 yo tang 21, akhe tang 24 no pho chung pore na. Akhe Jisu brao ni khathoimo no nuh khe bung sa ha, O chlaha, nini pap ni nung no phiouh yag ha. Are ong khe, abo Tuimungma phrungnai rao bai Pharisai rao khabsing sing yo bodei salai ye tong ha, Isor no saoh kate mainaiha ba bo sbo? Isor no khui ye sbo le pap no karmai nai tong? Nai di ro chung kma mai bo khe, Jisu Khristo thing yo chleing ongnaiha no tuibi ong kautma se. Chleing ongnaiha, bsaoh manang wo chleing ye, maha kung yag bai ya khnaiha no Jisu Khristo ni tuibi pho, Jisu Khristo le kma sa ro chung nuh ne. Brao ni khathoimo no nuh khe Jisu Khristo kma sa la sing khe, O chlaha, nini pap ni nung no phiouh yag ha. Nini pap no phiouh ha, nini pap no ang khoma khe ha. Are sa ou. Abo kauthai rao no khna ye Pharisai rao Tuimungma phrungnai rao le kma sa la sing khe, bo brouh ba sbo, Isor no saoh kate tong ya khe kma bo ba? Tma mi sing khe, Isor ni khui le brouh ni pap rao no khoma ri mai ya. Isor ni khui le khoma ri mai ya. Nai di ro chung siatma. Jisu Khristo le kma mi abo chleing ongnaiha no, bahcha di, nung ham di hing se mani, nini pap no khoma khe ha. Nini pap no le taingkhrai khui ha. Ang khoma khe ha. Are Jisu Khristo abo kautma no kma sa mi sing nai di, chung Bible kautang keha pore khe chung srai khe mai ou, tang 24. Himba Mnusu Bsala ni le pap no kar khuimai yag nai phaing boro ha wo tong ou, hing ye nrao simai yag nai ni baoh ye sa mi sei. Jisu le chleingha no sa ha, Ang nung no sa ha, nini rehing khosa la ye nouh wo thanng di. Nai di kma, ro chung kma mai. Jisu Khristo tma wo panda wo, abo chleingha no, nini rehing rao khosa ye, nung hamha hing ye saphi ya mai skang wo le bung kma sa mi sing khe, nini pap no, nini tangderamo joto rao no khoma ri ha. Are samo mthaima le kma hing sing khe, ang le pap khoma khe nma Isor bsaoh sei. Are hing ye se sirimo ni mthaima se Jisu Khristo ro poila bung samo le. Bo le aro joto suh brouh tongnai rao no, Pharisai rao no, tre tre rao no pho ang le Isor bsaoh sei. Are siri tongmo ni mthaima se, mami, ang se pap khoma khe maimo ong tong mi. Ang se pap karkhuimainaiha ong ye tongmo panda wo ang le Isor bsaoh sei. Are hing ye nrao no sirinai ni panda se ang le bo kautma no sa ou, hing ye ro chung mai ou na. Abo khe bung kma Jisu Khristo kma sa, ang nung no sa ha, nini rehing khosa hing di. Abo dei khe no abo chleingha ham ye thanng. Are mi ro chung sima le kma, Jisu Khristo sasaoh no Isor bai ba khe bo le phruh ye tong se. Isor ni khui le pap khoma khe mai ya no, thik se bo le. Isor ni khui le pap karkhui mai ya. Bo Jisu Khristo le karkhuimaimo le kma hing sing khe bung le Isor bsaoh panda se. Bo le 100% Isor se, akhe 100% brouh se, ro purthimbi phai pho. Hypostatic union hing ou. Bo le 100% Isor se. Are mi chung si nai di, Jisu Khristo le Isor mo panda no, brouh mnusu rao ni Calvary cross wo bung thoi ye pap dosa rao no karkhuimai ou. Bo se Muslim rao khe sa ou, Jisu Khristo le brouh mo panda no, brao le Jisu Khristo no Isor ni bai yachaohlai ya. Himba brao le keha duari, keha messenger, hing se brao le khathoi ou. Akhe tre the, Christian rao no Muslim rao khe question khe tongmo le kma hing sing khe, bo no, Jisu Khristo le Isor ya. Are hing ye brao le sa ou. Krungha Bible wo pho, Jisu le bung sasaoh, ang le Isor se hing samo kroi, are hing ye Muslim rao le question khe ou. Nai di, bo ni kautma rao le ang detail khe abo Triune God, khrouhtham wo keha Isor ongmo ni kautma, Trinity ni kautma wo sapai nari ha. Aro no nai khe nuh nai, Jisu Khristo le Isor ongmo ni kautma chung srai khe nuh ou. Bo se ro, chung si ya panda Bible kautang keha chung pore gra na. Khupor Kaham Johon bsung 17 ni tang 37 ni ching tang 38. Apa ni samung no ang tang ya sing khe, ang no ta khathoi di. Himba abo no ang tang tong mi ong sing khe, ang no se khathoi ya pho, samung no khathoi di. Nrao Apa le aini thing yo se tong ou, angbu Apa ni thing yo tong ou hing ye si ye bichi souhmai yag nai. Nai ro chung kma mai. Jisu Khristo ro chung no srai khe sa ou, Apa ni samung no se ang tang ya ong tong sing khe, nrao no ta khathoi di. Himba ang se Apa ni samung no tang tong sing khe, hing sa ou, ang no khathoi phi ya pho, aini samung no nai ye khathoi di, hing sa ou. Bung lih lihma samung tangmo rao no nai ye khathoi di, Jisu Khristo le sa tong ou. Miracle samung, bung lih lihma samung, rao ya, bo ya, lingga, lingchu, thoi no torko bung thanng tongmo no nai ye pho, nrao no khathoi si sti, hing sa ou. Ang le Isor bsaoh se, aini thing yo le Isor pura khe tongphai ou, angbu Isor ni thing yo tong ou, hing nrao bchi mai si di, are Jisu Khristo le sa tong se. Tar mane kma, ang le Isor bsaoh se, bo kautma se Jisu Khristo le indirect wo sa tong se. Indirect sa tong se. Aini thing yo se Kchusoyang Isor tong ya sing khe, bo lilima samung rao no le tangmaima hawang kroi, tangmai ya. Thoi rao no sbo mthangmai nai. Rao ya, bo ya, lengga lengchu, kchaoh klái tongma rao. Jisu Khristo bung lilima samung tangmo rao le Bible wo soi pai ya se. Tre gbangma se bung samung tangnang pai ou. Bible wo kláising pai ya se. Soipai mai ya. Nangmo nangmo mthaima se Bible wo soi ou. Abo dei khe ma samung rao no nrao nai ye pho, o bo le Isor bsa sei, bo le Isor bsaoh sei, nrao khathoima Jisu Khristo le phrung tong se. Yar mi chung sima bo ni khui ye tre gbangma Bible kau tang pore khe chung nuh ou Jisu Khristo le Isor bsaoh sei. Isor bsaoh sei. Bo se Muslim rao le Jisu Khristo no se Isor hing ye yachaohlai ya. Tuikhouhnai bagra hing ye yachaohlai ya, nai di bo joto rao le kmai se. Kauphi duari ni samung se abo le. False prophet rao se. Bera kupchi ye hahphainai rao ni samung se. Yar mi chung uaingsouh ma. Bo Muslim rao ni khathoimo Mohammad ni ye baihkhouhmo Quran rao le kauphi duari rao ni samung se. Bo no se chung mchinai nang ou. Yar mi chung khathoinai rao chung si ma. Bo joto suh bo religion, purthimbi yo bo Muslim thaoh ya. Tre gbangma religion se Soitan ni samung rao se, Soitan ni tali rao se. Nai di keha brouh ano bar bar ano question khe ou. Bo buktui dormo no yachaoh lanaiha bung si ya, abo ni kautma sa nari ou. Habu dormo gbang no mani sa nai ya. Nai di, ang samchumo le kmai se nai di. Chini khaphang wo Kchusoyang Isor no nungba sbo so Isor ong phi la, nung rtuh nai di. Nung gboi mthaima la nai se, teibo chung pore ha nai. Gboi mthaima nung si nai sa, abo gboi mthaima se nung no sleing kuh ri nai. Nini khaphang wo Isor no nung reing di. O Isor, nungba sbo ong phi la, ano phnuh phaigra di. Nung Isor thangmo ma, ano siri phaigra di. Abo khe nung si nai se, nini kha gboi mai khe nung Kchusoyang Isor no mai mchu ye, nung khatung ye, nung khatungmai ya khe nung sa ya si khe, nung Isor kthang no mai nai se. Nung Isor kthang no mai se. Nung gboi mthaima nung si nai se. Sbo phi gboi mthaima le. Ang samo se nrao khathoi phi ya ong phi tong khe. Ang samo no se nrao khathoi lamai ya tong sing khe. Jisu Khristo se gboima, bung se lama, bung se rangma, bung se Alpha, bung se Omega, raisa na khe mthaohnaiha. Bo ang samo no khathoi mai ya tong sing khe, nrao sasaoh Kchusoyang Isor no khaphang wo rtuh nai kha di. Nrao malai nai se. Bo kautma sa se, tini kautma le mthaohnaiha, armi nrao mchinai ha asa khe ou, tini Isor kautma chung thaiha thai ni salaimo, bo thaimo bai chamlai tong khe Isor jono srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.